кыздар һәм малайлар, Хәерле сәгатьтә дуслар. тапшыруыбызды ашкынып көтәһегезме? Без дә һезнең белән осрашуды түземлек белән көттек. Дуслар, һезнең өчен, тик һезнең өчен Иң сагыл, иң кызыклы яңалыктарыбыз бар. вакытыгызды файдалы, фәһемле итеп үткәрергә әзерегезме? Әдер булһагыз, тапшыруыбызды Башлайбыз. Һезне бүген Бөхтияр Мансуров һәм Юлия Хамитова ихлас сәламләйбез. Бөхтияр, ә һин беләңме, бүген нинди байрам? Әлбиттә беләм, бүген халыкара туган телдәр көне. Бу матур байрам 2000 елдан алып билгеләнә. Байрамның төп максаты халыкларның телдәрен, мәдәниятен, төрлелеген һаклап алып калу. Бик дөрес максат. Без туган телебезне белергә, туган телебездә һөйләшергә тиешбез. Әйе, Бөхтияр, бүген төрле милләт үзләренең туган телләрендә бер-берен матур итеп котлайдар. Юлия, мин һине бу байрам менән ихлас күңелдән котлаем. Зур рәхмәт. Congratulations. Thank you. Рәхмәт, Юлия. Ә хәзер дусларыбыз әзерләгән котлауды карап үтәйек. Мин һеҙҙе байрам менән ҡотлайым. Һеҙгә шатлык, һаулык, бәхет, татыулыҡты теләйем. Поздравляю всех с международным праздником родного языка. Желаю счастья, здоровья и чтобы все могли разговаривать на своем родном языке. Шнохаварум емцис. Вам тәбрикелерим Международную günü родного языка. Isterim hamı gülsünler çoxlu ayrı dillərdən bilsinlər. Bir də hamı təbrik edirəm Международную günü родного языка. Рушхерауан, новимын мойсе, эс эздиме, змонемын змоне эздике, эз варат хазы мамре баш и вакюн змоне ха бирнекін. Təbrik edirəm hamımızın Международную günündə родного языка. Ассаламу алейкум. Мен основі халки тоджик. Хама шумаан робарузи мунасибати забони байнал халки табрик мекунам. Астахти дил хавиш мекунам ки хама миллетики дар ҷаҳон ҳаст ва забони онҳоро ҳурмат ва эҳтиром кунем. Боз ҳам табрик. Саломат бошед. Зур рәхмәт, дусларыбыз. Бик матур, үзенчәлекле ихлас котлаулар булды. Ә без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Халыкара туган телдәр көненә багышлап төрле кызыклы саралар үткәрелә. Без дә шунда булдык. Булдык кына түгел, хатта катнаштык. Әйе, катнаштык. Видео язманы карайбыз. Сәлам! Без Башкорт лицейындабыз. Бында иң шәп, иң шаян, иң таплы Кыздар һәм малайлар йыйылгандар. КВН командаларының сыгыштарын карайбыз. Халыкара туган телдәр көненә арналган фестивальдә иң шаян, иң тапкыр 11 команда катнашты. Зирәктәр ярышы 3 турда үтте. Тәүдә тамашасыны отта итеп сәламләнделәр. Унан бөтәбезгә бер ер шары темаһына өйгә эште тикшерделәр. Адактан сәхнәгә көз санашырга капитандар сыкты. КВНда карарга килүчеләр һәр сыгышты ихлас каршыланы. Юлияның сыгышын карайбыз. Бөхтияр, сыгышы түземлек менән көтәм. Ул старикка Бөхтияр. Тәдритләргә менә уртаклашыгыз. Тәдритләр бик яхшы, чөнки әйтергә кирәк, бөтен мәктәп командалары ламында катнаша. Бик фәһемле, бик сюжетлар көчле, балалар әзерләнгәннәр һәм әлбәттә безнең башкорт телендә сыгыш ясый балаларның кулландыра инде. Әйтергә кирәк, зал тулы, монда инде безнең итәкчеләр дә килгән, тел укытучылар да килгән һәм бик күп байтак укучылар бар. Бөтен командаларга киләсәктә без әлбәттә уңышлар теләп калабыз. Күбрәк уйнаһындар КВН уеннарын, икенче калларга, лигаларга барһындар уйнаһындар инде. Чөнки унһыз КВНда беренчелектә булмай.
Укучылар бик шәп сыгыш яһаны. Һөҙөмтәлә Башҡорт лицейының баш бармаҡтар команда гран-при яуланы. Беренсе мәктәптең етегәне менән 7-нче мәктәптең шаяндары беренсе урынды бүлеште. Икенсе урында гимназияның таныш түгел таныштар Ирәндек лицейының бияләй командалары. Ә 3-нче урынға 5-нче мәктәптең Тылсым, 8-нче мәктәптең Тимербай һәм Килендәре, 9-нчы лицейдің Кесерткан һәм 12-нче мәктәптең 5 бармак командаһы сыҡты. 10-нчы мәктәптең Сибун командаһы номинация менән билдәләнде. Һеҙгә фестиваль оҡшанымы? Әйе, беҙгә фестиваль бик ныҡ оҡшаны. Командалар бик һәйбәт әҙерләнгән. Кәйефтәр бик күтәренке. Халыҡ-ара тыуған телдәр көнө менән ҡотлайбыҙ. Беҙ Башҡорт телен үҫтереүгә йүнәлтелгән фестиваль унда ҡатнашыусы егет һәм ҡыҙҙарға бигерәк тә КВН-ды ҡарарға килеүселәргә дәрт, тарман, яҡшы кәйеф бүләк итте. Фестиваль бик шәп булды. Һеҙҙең өсөн яҙманы әҙерләнеләр Юлия Хамитова, Бәктәр Мансуров һәм Радмир Исангулов. Афарин дуҫтарыбыҙ, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Туған телегеҙҙе белегеҙ, туған телегеҙҙә һөйләшегеҙ. Ә беҙ ҡыҙыҡлы яңылыҡтар менән танышыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Ҡыҙҙар армияла хеҙмәт итәме? Ил һаҡсылары ниндәй булырға тейеш? Майҙар һәм ҡыҙҙар байрамы менән нисек ҡотлайҙар? Был һорауға яуапты киләһе яҙмалла табырһығыҙ. Ҡәҙерле ир-егеттәр, мин һеҙҙе 23 февраль менән ҡотлайым. Һеҙгә һаулыҡ, сәләмәтлек, шатлык, бәхет, ғаиләгеҙҙә һәм эшегеҙҙә уңыштар теләйем. Һәм яҡшы илебеҙҙә һәм ҡатын-ҡыҙҙарҙы һаҡларлыҡ ир-егеттәр күберәк булһа инде. Поздравляю с праздником. Желаю удачи по жизни, мужества и здоровья. А приходят перемены, ты пощады не ищи. Мы отличные девчонки и красивые, и умны. Поздравляем вас, мальчишки, с Днем защитника страны. Ҡәҙерле атайҙар, егетләр һәм малайҙар, һеҙҙе 23 февраль менән ҡотлайым. Һеҙгә байлыҡ, һаулыҡ, уңыштар теләйем. Бик ҡыҙыҡлы яҙма булды. Һорауҙарыбыҙға яуаптар таптык. Матур ҡотлау һүҙҙәрҙе ишеттек һәм шәп бүләк алдык. Бүләк? Ниндәй бүләк? Нишләп мин белмәйем? Бұл бүләк иң шәп егеттәр өсөн булды. Я, әйт инде, ниндәй бүләк? Шәп бүләк. Ҡала хакимиәте башлығы менән әңгәмә. Хәлит Олатай менәнме? Әйе, беҙҙең өсөн был осрашыу ватанды һаҡлаусылар көнөнә бик шәп бүләк булды. Видео яҙманы ҡарайбыҙ. Ана шулай! Тик алға егеттәр! Һаумыһығыҙ, һеҙ һорауҙарға яуап бирә алаһығыҙмы? Яуап бирәм инде. Һеҙ бит мине ихтирам итеп килгәнегеҙ. Мин һеҙҙе ихтирам итеп ҡаршы алдым. Шуға һеҙҙең менән һорауҙар ғына түгел, матур итеп һөйләшеп ултырырға ла була. Һорауҙарығыҙ булһа бирегеҙ. Һеҙ яҡшы уҡынығыҙмы? Хөкүмәттең бит оценкалары бар. 5, 4, 3, 2, 1. Әгәр дә шуның 4 менән 5-тәре яҡшы һаналһа, мин яҡшы уҡыным килеп сыға инде. Һеҙ бәләкәй саҡта кем булып хыялландығыҙ? Мин бәләкәй саҡта күп балалар бит инде күбенсә космонавт булырға, летчик булырға хыялланалар. Мин бәләкәй саҡта уйлай торғайным, мин председатель колхоза булам тип уйлағайным. Ул профессия булмаған икән, ул должность булған. Мин уны белмәгәйнем. Мин уйлағайным, ошо ауылда хужа булырға, шунда кешеләрҙе дөрөҫ итеп эшләтеп, минең эшләгән ойошма иң байы булырға тейеш, бөтәһе лә етеш йәшәргә тейеш дип уйлай торғайным. Илде нисек һаҡланығыҙ? Халтур итмәнегеҙме? Беҙ Советтар Союзында илендә тыуҙыҡ. Ул ваҡытта бөтә 18 йәше тулған егеттәр 27 йәшкә тиклем Советтар армияһында хеҙмәт итергә тейешне. Мына мин армияла хеҙмәт иттем, 18 йәштән 20 йәшкә тиклем. Матур итеп хеҙмәт иттем мин. Мәскәүҙә хеҙмәт иттем. Һеҙ хеҙмәт иткәндә ниндәй машиналар булды? Беҙгә хеҙмәт иткән ваҡытта мына хәҙерге һымаҡ машиналар булманы. Унда ЗИЛ машиналары булдылар, мына кинола күрәтәләр бит әле. Шунда йүгерешеп менеп ултыраһың да, тревога булһа, тревога булмаһа, башҡа эштәр, бурыстарҙы үтәгән саҡта мына шуға төйәлеп сығып китәһең. Мына шундай машиналар булдылар. Олатай, нисек мэр булдығыҙ? Кемдәр мэр булырлыҡ икән тип, шуларҙы һайлап алалар да, шуны беҙҙең ҡаланың
депутаттарына тәкъдим итәләр. Шуннан депутаттар шул кандидаттар арасынан берничә кеше арасынан кемеһе мэр булырлык дип уйлай, шуны депутаттар хайлай. Ана шулай итеп мэр булып китә инде. Үзең теләп булып булмай. Идара итүе катмарлы түгелме? Идара итүе катмарлы түгел, әгәр дә һинең менән бергә эшләгән командаң булһа. Командаң булмаһа, командаң һинең менән бергә матурлап эшләмәһә, идара итүе кыен булыр инде. Минең командам бүген көчле, минең менән бергә эшләйдәр, шуга нык авыр түгел. Үҙегеҙгә ярҙамсыларҙы нисек һайланаһығыҙ? Ярдәмчыларҙы мин үҙемә эшләргә теләүсе, безнең ҡалала йәшәүсе кешеләрҙең өсөн уларға ярдәм итергә һәм хөкүмәттең ҡуйған бурыстарын үтәй алырҙай, һәм әлбиттә анда төрлө үҙҙәренә ярашлы юғары белем булырға тейеш, эшләгән тәжрибәһе булырға тейеш итәксе, менә шундай кешеләрҙән һайлап алдым һәм шулар менән эшләйем. Әйтегеҙ әле, һеҙ йомшаҡ күңеллеме? Йомшаҡ бөтә кешелә ҡаты ла була, йомшаҡ та була. Кәрәк ваҡытында йомшаҡ, кәрәк ваҡытында ҡаты. Гел генә йомшаҡ булып йөрһәң, идара итеп булмай. Буш ваҡытығыҙҙа нимә эшләйһегеҙ? Буш ваҡыт килеп сыҡһа, әлбиттә ғаиләлә булам. Минең бит айырым йортта йәшәгәс, баҡса бар. Унда мин күп итеп ағастар төрлө ултырттым. Шунан һуңынан унда йәшелсә мин үҫтерәм. Шунан мин үҙемдән яратҡан һәм ғаиләгә файҙалы ҡош-ҡорт, йәнлектәр мин көтәм. Шунан мин бит хәҙер ҡартатай. Минең бар Азамат, Искәндәр тигән 2 йәнем бар. Әминә тигән йәнсәрем бар. Шулар менән уйнайым, шулар менән булышам. Уларҙың теләктәрен үтәргә тура килә ҡайһы ваҡытта. Ана шулай мин буш ваҡыт үтә. Улдарығыҙҙы нисек ҡаранағыҙ, тәрбиәләнегеҙ? Уларҙы мин иң беренсе ғәҙел итеп тәрбиәләргә тырыштым. Алдашмаһындар. Һәм һәр ваҡытта ла улар өсөн иң ҡәҙерле кешеләр атай-әсәй, тыуған ил тип мин уларҙы тәрбиәләнем. Бына шулай итеп тәрбиәләгәйнем. Хәҙер бик аҡыллы ғына итеп донъя көтөп аталар. Уларҙың ғаиләләре бар икәүенең дә. Ысын егеттәр ниндәй булырға тейеш? Ысын егеттәр ҡыйыу булырға тейеш. Ҡыйыулыҡ, батыр булырға тейеш. Ә менә батырлыҡтың һеҙ беләгеҙ, иң яҡшы сифаты нимәлә? Батырлыҡтың иң яҡшы сифаты дуҫ була белергә кәрәк. Һәм алдашмаҫҡа кәрәк. Һәм егет кеше үҙенән көсһөҙөрәк кешене һәр ваҡытта яҡларға тейеш, уға ярҙам итергә тейеш. Мына шундай сифаттар булырға тейеш, һәм физик яҡтан көслө булырға тейеш инде. Уҡымышлы булырға тейеш хәҙерге ваҡытта егеттәр. Белемһеҙ булмай. Егеттәрҙе байрам менән ҡотлап үтегеҙ. Беҙҙең егеттәр бит инде дөйөм алғанда егеттәр, беҙҙең бар бәләкәстәр малайҙар тиҙәр, шулай бит. Шунан өлкәнерәктәрен егеттәр тиҙәр, шунан ағайҙар, олатайҙар да бар. Мына улар ил һаҡсылары булғандар, бөгөн дә ил һаҡлайҙар һәм һаҡларға әҙерләнәләр. Мына бөтәһе лә ил һаҡсыһы булған һәм буласаҡтар. Шуның өсөн мин барыһына ла уның өсөн кәрәк һаулыҡ, һау булырға кәрәк. Аҡыллы булырға кәрәк. Һәм бер-берегә ихтирамлы булырға кәрәк, бер-берегә ихтирам итергә кәрәк. Мына шуларҙы теләйем мин бөтә булған егеттәрҙе, малайҙарҙы һәм ағайҙарҙы. Уларға гел уңыштар ғына булһын киләсәктә. Абдул рәхмәт. Беҙҙән һеҙгә бәләкәс бүләк. Бик рәхмәт. Минең дә һеҙгә малайҙар, егеттәр бүләк бар әле. Хәҙер бирәйем, яраймы? Мына мин һеҙгә алдым тәмле бүләктәр. Мына һеҙ студияға ҡайтас, студия бар бит, шундай бит, шулай бит. Ҡайтып сәйесегеҙ тәмле итеп. Яраймы? Мына минән һеҙгә шундай бүләктәр. Мына етәксегеҙгә бирәм, һеҙ матурлап тороп сәйесеп алырһығыҙ. Яраймы? Мына минән һеҙгә байрам күстәнәсе. Рәхмәт. Рәхмәт. Мына һеҙгә лә рәхмәт, мына күстәнәсегеҙ өсөн. Һеҙ молодцы, шундай ҡыйыу. Мына бит инде мэрҙең бүлмәһенә килеп, шундай уның менән һөйләшер өсөн батырлыҡ кәрәк, шулай бит. Мына бөгөн һеҙ батырһығыҙ. Ана шулай! Тик алға егеттәр! Halkındarda tuğamı Halda şinli giyme
оҡшанымы? Әйе, оҡшаны. Мында бөтәһе лә килә алмай. Без килдек. Эш кабинетын күрҙек. Олатай беҙгә армияла хеҙмәт иткәнен һөйләне. Хәрби билетын күрһәтте. Хәтәр шәп осрашыу булды. Халит олатай беҙгә яҡшы уҡығыҙ. Тырыш, аҡыллы, ғәҙел, батыр, көслө. Илебеҙҙе данлаусы, һаҡлаусы шәп егеттәр булығыҙ тине. Көслө булыу өсөн спорт менән шөғөлләнер кәрәк, тине олатай. Малайҙар, спорт менән шөғөлләнергә әҙерһегеҙме? Әйе, әҙер. Һалдат итеген кеймәгән, оҙон юлдар үтмәгән. Егет буламы? Егет буламы? Илебеҙҙе данлаяса, ватаныбыҙҙы һаҡлаяса, шәп, көслө егеттәр, бәхтияр, Эмин, Салауат, Илһам, Ғафур, Арслан. берҙәмлектә беҙҙең көсөбөҙ, ныҡлы булһын беҙҙең илебеҙ. Бына шундай ҡыҙыҡлы һәм фәһемле осрашыу булды. Был беҙҙең бәләкәс дуҫтарыбыҙҙың иң йәш хәбәрсебеҙҙең беренсе эше булды. Малайҙар, уңыштар һеҙгә теләйбеҙ. Яңы ҡыҙыҡлы яҙмалар көтәбеҙ. Дуҫтар, иҫләйегеҙме, беҙ уҡыусы тормошонан бер көн исемле бәйге иғлан иткәйнек. Был бәйгенең шарттары менән беҙҙең төркөмдә таныша алаһығыҙ. Һеҙҙән видео яҙмалар көтәбеҙ. Бәйгелә ихлас ҡатнашығыҙ. Ситтә тороп ҡалмағыҙ. Еңеп бүләк алығыҙ. Һеҙгә уңыштар, яҡшы кәйеф теләйбеҙ һәм байрамдар менән ҡотлайбыҙ. Беҙҙе ҡарарға онотмағыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ!